Why did you spend such a short period of time preparing for the IELTS and how did you feel about it? So I only had 5 months to prepare. I knew I had to give it my best effort. So when you were preparing for taking the test, did you feel any pressure? I would say the speaking and the writing parts were the parts where I was most worried about because they could be on topics that I was unfamiliar with. แทสแรกก็ใช้ประมาณ23นาทีแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยมาทำทัส2ต่อครับถ้าใช้ทัสแรกไป23นาทีแสดงว่าเราก็เหลือเวลาในทำทัส2น้อยลงกว่าเดิมใช่ไหมHello everyone and welcome to คุย Trick with Patrick Podcast. This podcast is about diving deep into how to boost your IELTS score and get ready for entering your dream international programs with some real tips. Today I am joined by this handsome student from TCAS 68 who recently got admitted into ISE CU with an amazing IELTS score of 8.0. Let's welcome Bryan. Hello, Bryan. How are you? I'm fine, thank you. Can you introduce yourself to the audience, please? My name is Bryan. I'm currently studying at Saathit Prasanmit Demonstration School. My IELTS score is a band 8 and I've gotten into ISE Tula with a full scholarship. Congratulations on getting the full scholarship as well. Thank you. I saw that you got such a high IELTS score. Was this your first time taking the test and what's the score from your December round? Yes, it was my first time taking the IELTS test. I took it in December because initially I already had a very high CU score, but I decided to take the IELTS anyways because I knew it could make a big difference in the rankings. So how much did you get for your CU score? My CU score is 110. 110. Wow. That's a really high score as well. So congratulations on Thank that you, too. man. I heard that you study everything for the IELTS during your senior year of high school. Why did you spend such a short period of time preparing for the IELTS and how did you feel about it? Well, I felt rushed, but this was because I just came back from an exchange program. So I only had 5 months to prepare. I knew I had to give it my best effort. So for the first time taking the test, you got a really high score of 8.0. So I was wondering what band score did you get for each section? For listening and reading, I got 8.5 each. And for speaking and writing, I got a 7. Wow, very good. ทีนี้อยากจะให้ Bryan ลองแชร์ทิปส์กับเทคนิคในการเตรียมตัวแต่ละพาร์ทหน่อยนะครับพี่ขอเริ่มจากพาร์ท listening ก่อนละกันมีเทคนิคอะไรบ้างได้ครับ Part listening ก็ผมแนะนำดูเป็นพวก YouTube วิดีโอและหนังเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะได้เหมือนฟังภาษาอังกฤษและสามารถนำมาใช้ได้ครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นเรื่องของการแบบดู resource ต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะเอาภาษาอังกฤษมาใช้แล้วก็ครูก็อาจจะได้ชินด้วยเนาะใช่ครับจะได้ชินกับภาษาถ้าเป็น Part reading ล่ะครับส่วน Part reading ก็แนะนำให้อ่านข่าวที่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับอย่าง Bangkok Post หรือเป็นอ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษได้ครับแล้วนี่ช่วงแบบอย่างช่วงก่อนสอบปกติคือแบรนด์คืออ่านภาษาอังกฤษทุกวันอยู่แล้วไหมก็ช่วงก่อนสอบผมก็อ่านภาษาอังกฤษทุกวันอยู่แล้วครับอย่างถ้าผมใช้โทรศัพท์บางทีผมก็อ่านข่าวเป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างที่ผมดูส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วครับโอเคทีนี้ไปอีก2พาร์ทเนาะนี่เป็น2พาร์ทที่แบบน่าจะ challenging สำหรับทุกคนก็คือพาร์ทแรกก่อนคือพาร์ท writing ครับ Bryan มีเทคนิคในการเตรียมตัวพาร์ท writing ยังไงบ้างPart writing ก็แนะนำให้ลองฝึกเขียนนะครับลองหาพวก example question ที่มันจะมีอยู่ออนไลน์ลองมาเขียนเองให้ได้ถึง word limit แล้วก็ลองดูว่าเราสามารถปรับปรุงได้ตรงไหนครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆ part writing มันก็เน้นเรื่องการฝึกเขียนเนาะแล้วก็อาจจะฝึกเขียนในประเภทคำถามที่หลากหลายด้วยนะครับแล้วสุดท้าย part speaking ล่ะ Bryan คิดว่าเรามี tips กับเทคนิคอะไรที่จะแชร์กับคนอื่นได้บ้างใน part speakingผมว่า part speaking ก็จะคล้ายๆ part listening เหมือนกันครับแชร์ดูสื่อที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ลองฝึกกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ได้ครับแล้วแบบ Bryan มีพาร์ทเนอร์ที่แบบได้ฝึก speaking ด้วยไหมก็ช่วงเรียนอีกในก็มีพาร์ทหนึ่งที่เป็น part speaking เหมือนครับก็ได้พูดกับเพื่อนที่เรียนด้วยครับ Actually Bryan I can say that you have a really good level of English so when you were preparing for taking the test,
did you feel any pressure or did you think that there was a specific part that you need to focus on? I would say the speaking and the writing parts were the parts where I was most worried about because they could be on topics that I was unfamiliar with. Now, speaking of the topics, do you remember the topics that you got on your test day, both for writing and for speaking? So let's start with speaking first. What topics did you get? The first part was where I lived and the details around that. For the second part of the speaking test, it was talking about someone who I knew who had strong opinions. And the third part was continuing on that second part, but with back and forth conversations. For writing sections, what topics did you get, both from task 1 and task 2? Well, my first task was to describe a diagram showing car ownerships in UK households over a period of time. And what about task 2? My second task was on overcrowding inside cities and the reasons that it happened and some solutions that could help alleviate it. And in your personal opinion, which task did you find more challenging to complete? I think the second part is harder because you have to be more detailed with your answers, unlike the first part where you only have to describe a diagram. So in the real test, did you finish task 1 first or did you finish task 2 first? Well, I started with the first task and then I continued on with the second task. ก็แทสแรกก็ใช้ประมาณ23นาทีแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยมาทำทัส2ต่อครับถ้าใช้ทัสแรกไป23นาทีแสดงว่าเราก็เหลือเวลาในทำทัส2น้อยลงกว่าเดิมใช่ไหมใช่ครับก็ถ้าพิมพ์เร็วก็ผมก็รู้สึกว่ามันช่วยได้เหมือนกันครับคือแบบเน้นเรื่องสปีดของการพิมพ์ก็ช่วยได้นะครับแล้วไบรอันเป็นคนพิมพ์เร็วไหมเป็นคนพิมพ์เร็วครับช่วงโควิดก็ได้พิมพ์อังกฤษมากขึ้นทำให้สปีดของการพิมพ์อังกฤษก็เร็วขึ้นมาด้วยครับโอเคนะก็สปีดการพิมพ์ก็ช่วยได้เนาะกับการนำข้อสอบ IELTS นะครับ Honestly with your skill I believe that you could have prepared for the IELTS by yourself but how did studying with Ignite help? Did it make a big difference compared to studying by yourself? While I could have studied here by myself, my main constraint was my time. So studying here definitely helped me improve much faster. Is there any technique from Ignite that you really liked or actually used in the real test? And can you share that technique with us? Well, in the writing part, paraphrasing the questions really helped me reach the word count. And knowing how to format and lay out your answers can also be very helpful. So paraphrasing and structure of the writing are really helpful for you when you are doing the test? Yes, for the writing part. Right. Okay. Right. Since you score really high on IELTS 8.0, can you share 3 techniques that would help your friends improve their IELTS score? For speaking, I recommend speaking clearly and confidently, as well as going into more detail with your answers. And overall, I just recommend them to use as much English as possible in their daily lives so that they are more used to using English, even when they're testing. Now we are coming to the end of the podcast. So is there anything you would like to share with your friends who are still preparing for the exam or with students from TCAS 69 who might be getting ready to take the IELTS next year? Well, for the next generation of students, I recommend them to study and start as soon as possible and not waste time. And as for the students who are applying for the second admission round, I wish them the best of luck on their tests. Thank you so much, Bryan, for joining us today. Both Bryan and I are rooting for you all to get into your dream international programs and hitting the IELTS score you are aiming for. For those of you who are interested in preparing and getting into your dream international programs, feel free to contact us via line at Ignite by On Demand. We have also got an Instagram and a website. Good luck to you all and see you in the next episode.